Zoo rau ntawm thaj kaum hais no na, hnub no peb yuav mus luaj qos nram peb cov qos no yom, coj ib ob tug zog mus pab kuv luaj qos thiab. Niam thiab txiv nkawd hauv lub tsev no thiab, ntawm no yog tias niam thiab txiv Yaj Muas nyob rau ntawm Dwj Npas, yog uas peb cov muam yawm yij lub tsev na, nyob thaj kaum hais no. Ces peb tuaj pw no mus ua teb. Ces niam thiab txiv puab ob tug hab. Kiab, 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 koj tsis mus nqa koj qhov ntawd yawg xuas qhov rooj os. Yawg xuas qhov rooj lawm. Rov tom no. Yawg, nws sab qab khoom nyob koj. Ces niam thiab txiv nkawd lub tsev, niam thiab txiv Yaj Muas lub tsev no na, ces peb yuav mus teb. Hnub no nkawd mus pab peb luaj teb thiab. Ces peb tuaj nyob ntawm nkawd lub tsev no ua teb na. Ces nkawd lub tsev kuj, peb tuaj pua lub chaw no pw ua teb os, txhob muaj nkawd ua ntshe peb yeej nyuaj thiab. Tuaj nyob nrog nkawd nyob no ces yam yus vaj yus tsev ua zaub mov noj los xab npais, dej siv los kuj xab npais. Cov tsheb ciaj lees. Ces peb yuav npaj mus teb na, tos ib pliag cov zog tuaj ces pais. Ces koj rau khau raj koj, koj rau txhom khwm na. Pais lauj. Niam, xov tooj nyob qhov twg na Kiab? Koj phob lub pem nug na. Twb yuav mus teb los tseem yuav nqa lub niag maiv thiab ntuj os. Ib hnub caij tsheb khaub hlab no mus nram teb xwb os peb na. Ntawm no yog nyob ntawm lub tshav npas thaj kaum hais na. Hnub no ntuj ntxoov ntxoov, mus luaj qos. Luaj qos tau peb hnub no sab kawg li mas ua tsis tau qos li ces thov cov niam tais no mus pab lawm. Ces yus tej me viv ncaus txheeb ze nyob deb luaj, niam mus pab tsis tau yus ib hnub li. Tsis pauv zog li cov no, yus tsis paub luaj ces tsis paub luaj tej teb ces thov lawv mus pab, muab nyiaj rau lawv thov lawv pab yus xwb. Niam, niam, tshuav ib tug los? Tshuav ib tug hab los? Hu xov tooj los hab puas tau tuaj? Tab laj tos no los? Ces peb nyob ntawm no tos nws los? Seb kuv lub tsheb mas khib nyiab tiag, lub niag tsheb no mas nyob pab tau yus ntau kawg thiab. Rov qab mus dab tsi niam? Tuav taw. Hais li, tsis nqa peb cov tog yam los nqa tog ntoo zaum saum tsheb koj. Niam, koj mus nqa twb tsis tau tuaj, twb muaj ib niag neeg twb zaum kiag os. Cas ob niag ntawd tsis tau tuaj li ne? Tshuav ib leeg tsis tau tuaj yom? Tshuav niag phauj tod tsis tau tuaj yom? Tuaj, tuaj peb yuav pais lawm. Thov cov niam tais no mus pab kuv luaj teb, tus no thiab tus tom no thiab, peb kuj coob leej kawg hnub no na. Hnub no peb ob plaub rau yim kaum, xav kuv ces tais koj tuaj thiab los? Peb tso mov su no ces peb noj su no. Es mus ntsis mas es los mas. Txoj kev mus teb ces zoo li no na. Peb lub tsheb mas kuj qha xaj mam kiag thiab, lub tsheb ua teb no ces yeej tau hauj lwm kawg li lawm. Koj tau liab lawm. Hnub no peb cov khau raj tub sab nyiag tas, peb tuaj txog no peb qhov chaw no nyuaj nyuaj siab, nco qab thaij dua nej saib. Nyiag tag no peb khub khau raj nyiag xab lwm li thiab. Xeeb Lees sab los tseem yog txiv sab, rau qiv tuaj thiab tseem tub sab tseem nyiag thiab. Ho kuv sab los qiv tuaj xwb thiab, khau raj nyob tag nram zos lawm, ces tub sab tseem muab nyiag thiab. Peb hnub no peb cov niam tub peb tsis muaj khau raj rau li na. Teb no mas xuav tshaj plaws li na lawm. Ntab los plev, khau raj los pawv. Muaj neeg tub sab tshaj plaws nyob rau lub zos Thaj Kauv Hais no na. Lawv muaj cov niag laib haus nees na, tej zaum yog cov niag mab daum tej ntawd na yom. Thiab kuv tus me lees sab los tub sab nyiag thiab. Meb tsa qhov los tau. Cas lawv tsis nyiag kiab sab yom? Lawv khuam koj lub pob tw. Tshem lawv tsam kav ceg tso. Tshuav tag nrho tej fab no pem no na, no ntuj los los nag, tej zaum tshav yuav tsis kub os. Los pib kiag ntawm no pais. Muab nej yog tooj ntim hnab na. Nqa rau pem no kuv ntim kuv lub thiab. Hnub no peb 11 leeg, luaj zeb tas cas na hnub no. Pib kiag ntawm ob tug ntawm koj mus, ib leeg ib tug ntswg mus thiaj sai. Ua li no mas niam ua ib tug ntswg los niam ua ib tav su tshav kub kub mas ib tav su thiaj nto pem. Ib leeg ua ib tug kwj moog. Txiav tsuag tsuag ces hu kiag rau hauv tsuj kiag li kuv hais niam. Cov niag nroj no twb pib tuag zus tab sis hu ntawm lub niag hauv paus kom ib nyuag huv me ntsis kom txhob muaj cov nroj los laus xwb. Niam koj ua peb tug tsis nto kuv ua ib tug nto plaws ub pem kuv nyuam qhuav tig loo rov qab los ib pliag peb twb mus tsev. Cov moo los xu. Peb moo los as, koj qhuai het pais. Mam ua txuas liag ko ntse tsawv thiab. Nej kuv niag me ntxhais xa ua nws khau raj tu tus yees ho. Phauj, koj tuaj tus ntswg sab tom no. Kiab, phauj tuaj tus ntswg ko. Nyias tuaj nyias tus mus thiaj qig os. Cov no cov phauj cov niam hluas viv ncaus niam tais lawv tuaj pab na. Ua tau peb hnub no yuav quaj li os lawm, hnub tshav tshav ntuj kub kub es hnub no ntuj ho los nag rau peb ces luaj qos no ces ntuj los nag ces nws yog ntub ntub nag xwb os, tsis sab yus npaum li. Tshav ntuj na, nej paub tias tuaj luaj thaum tshav ntuj ces plawv tshuav nres li luaj qos na, sab tiag tiag li os. Txog thaum xub thaib kuv cov qos kuj tag lawm na, luaj tag nrho lawm, hnub no ntiav tsib rau leej zog tuaj pab thiab yom. Tab tom luaj tag nrho rau qhov nej pom no na. Peb luaj txog ntua 5 moos ces tag nrho puag tim no yom. Tag nrho puag tim no, peb luaj kiag ntawm no pais na. Twb yog lawv rau siab pab peb kawg nkaus li os. Qhov luag hais tias tus tub tus kiv los npaj tshaib, tus tub ua qoob los npaj tshaib, tus tub tus kiv los npaj laus. Ua teb rau peb hlis no ces sab dhau. Hu xov tooj mus rau tus me tub tias me tub, sab koj txiv ib dhau ua tsis tau teb li, peb tsis muaj ib qho nyiaj li os, peb ua tsis tau teb li. Xyov peb yuav ua li cas thiaj ua tag daim teb qos thiaj luaj tag sab tiag tiag tsis xav tias mus txuas li os. Hais li ntawd kuv tus me tub thiaj tias neb txhob txhawj os, yog kuv nyiaj twb tsis tau tawm, kuv paub neb tsis hais tuaj ne, neb hais tuaj. Hmo no kuv mam li txais kuv li phooj ywg ib qho nyiaj xa los rau kuv phauj neb ntiav zog kom neb txhob laib ua ntev hnub os, ua tsuag nej mus tsev kom sab sab nej os. Hais ntawd kuv tus me tub thiaj xa kiag ib qho nyiaj los na. Hnub no laib nyiaj tuaj ntiav zog pab os. Peb cov qos no ces xyoo no tej zaum yeej tau nyiaj ntau thiab na. Es tsis yog yus tus me tub yus yug kiag ces yus twb tsis zoo tsa ncauj thov li os cov me phooj ywg. Nej paub tias thaum tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj tiag tiag li hos. Nej tsis muaj nyiaj yuav zaub noj li, tsis muaj nyiaj tuaj ua teb yuav roj yuav zaub noj me ntsis me ntsis no los nej tsis muaj nyiaj li tiag tiag. Yus tus me tub yus yug ces yus thiaj li hais zoo hais rau yus tus me tub tias, yus ua tsis tau teb li os me tub. Tam no yus laus zuj zus ces yus tsis pom qab hnub qhov twg yog nyiaj ces yus pw tos ntsoov tej me nyuam xwb os. Thaum lawv me lawv noj qhob noom cas los yus tsij cev, lawv yuav nyiaj los tsij cev lawv. Muaj ib hnub twg yus lub zog yeej ntaug yus yeej yuav noj tej me nyuam xwb os. Yam li no ces laus ua tsis tau teb li ces tos me nyuam pab xwb. Ua tau tej teb no los yog me nyuam xa nyiaj los pab yus xwb os. Es luag hais tias tu tub tu ntxhais los pab yus no ces yog li no lawm. Nej paub tias kuv tuaj ua teb tau ob peb hnub no mas kuv thiaj txawj sab tiag tiag. Xam maj hnov tau tias yeej mob yus lub hauv siab, ntxhia ntxim nkaus tej laus hais cuag mob ntxhia xwb os. Yus tsis muaj nyiaj ces ua tsi los yeej nyuaj, ho thaum muaj nyiaj ces ua tsi los yeej tsis nyuaj na. Nej seb fab npaum no luaj tag, cov qos zoo li no xwb os, luaj tag li no cia seb cov qos puas sawv tsees na. Ces kuv daim teb qos nyob rau ntawm thaj kaum hais los yog daim teb qos ntab plev, tus me ntxhais ces muab ua tag no nyob tos khawb xwb na. Ua tag li no ces tos lwm hnub noj peb caug tag ces tuaj khawb ces qos loj loj tuaj khawb xwb os. Yog tiag mas muab tua tshuaj yom, tab sis qos loj thiab nroj loj dhau ces tua tsis laib tshuaj li ces no tua tshuaj mas ntshe yuav tag nyiaj ntau haj yam tsis tag yom. Ces ua cov teb no ces muaj ob lab no yuav lub cav ho ob lab los ntiam zog ces peb kuj muab ua los xaus rau tam sim no yog 6 moos twb yuav txog 7 moos no na, cov zog tso lawv mus puag thaum 5 moos os. Ces tshuav ib qho yuav tag tsis tag ces yog tias tau li ob leeg zog ntxiv ces peb sawv daws ua tas puag thaum 4 moos na. Tab sis no nyiaj tsis txaus ces thiaj ua li no xwb. Thiaj li laib npaum no leej ntxiv peb tsib leeg ces yog peb 12 leeg, ces peb thiaj ua ntawm no mus txog ntua rau pem tim tus ntoo dawb dawb puag tim no. Kuj yog tias lawv sib zog pab peb kawg li thiab yom. Ces kuv daim teb muab ua los xaus li no. Tsaug ntau rau ib tsoom saib cov pom no saum huab saum cua no lam thaij rau nej saib laug lub caij lub nyoog hais tias peb kev ua liaj ua teb tsis yog tias tsis khwv yom, peb yeej khwv kawg nkaus tiam sis peb khwv tsis tau nyiaj ntau li nyob txawv teb chaws xwb os. Cov txiv nyob txawv teb chaws yom, nej pom los nej ho txhob luag peb tej teb tias cas twb nkeeg luaj teb fab luaj no na. Ces peb kuj ua ntau daim teb ces kuj ua qhov twg los tsis tha yom, qhov twg los yog nyiaj txiag ces yeej ua tsis tha. Ces peb thiaj ua laib teb fab li no muab thaij rau saum huab saum cua ib tsoom saib cov pom ho txhob xav txoj twg na yom. Ua tsaug ntau rau kuv daim movie no thiab cov saib os.